Праздник праздникен, но малпаськоно огшоры нунал сярысь но, озьы ведь? Озьы. Малы ке шуоно, зэм но. Озьы. Носӥськом. Мон берло озьы шуко вылэм ай. Сейчас. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, юлтошъёс! Туннэ 13-тӥ число, кин ке малпа, та число урод гинэ вае шуыса, кин ке оске кыӵе ке кышкыт тодметъёслы. Но мон, Светлана Кибардина, малпасько, котькуд число асьмелы ӟечсэ гинэ ваёз шуыса. Озьы ведь? Ма, озьы, ӟечезлы, чеберезлы оскон ӵуказе котькуд нунал султыны юрттэ умой мылкыдын но ӵуказе сярысь умой мылкыдын малпаськыны. Но ӵуказе асьмелэн яратӥсьёслэн нуналзы. Соин ик мон, Светлана Белых, яратыса тӥледыз ӟечбуресь шуисько но ӧтисько милям кунокуамы. Яратӥсьёслэн нуналзы азьын ортчиз озьы ик, тупаз озьы пельняньлэн но дунневыл праздникез. Мон, Светлана Пикулева, ӧтисько тӥледыз арня ӵоже ортчем ужрадъёсысь люкам материалъёсынымы тодматскыны, озьы ик студие лыктэм куноосынымы пумиськыны. Ваньмыз шулдыр кырӟан бере. Югытлэсь югытӥ ӵуж шунды ке мыня, сьӧлыктэм Валентин, юг кылчин ик тон вань. Туж пыдлось шӧдонъёс та нунал усьтэмын, выль чебер романъёс озьыен кутскемын. Ӝуалозь усьтылъёс тросос коркаын, йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Ӝуалозь усьтылъёс тросос коркаын, йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Розаос, тюльпанъёс нылъёс мурт киосын, чупасько дыдыкъёс Инмарлэн пиосыз. Югытлэсь югытӥ ӵуж шунды ке мыня, сьӧлыктэм Валентин, юг кылчин ик тон вань. Ӝуалозь усьтылъёс тросос коркаын, йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Ӝуалозь усьтылъёс тросос коркаын, йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Ӝуалозь усьтылъёс тросос коркаын, йыгасько сюлэмъёс, туннэ ваньмыз райын. Вот нокыӵе Сыӵе праздник уг ортчы кузьымтэк, кузьмаськытэк. 8 марта со, 23 февраль-а, нуны сюан-а, Выль ар-а. Ну, вот котькыӵе праздникез басьты, тани ӵуказезэ но шуом, яратӥсьёслэн нуналзы шуыса, кытысь ке но со асьме доры вуэм ини, и малы ке но одно тӥни та нуналэ но, пе, кузьмаськоно. Умой ук со. Ну, умой ук, эшшо одӥг муг кузьмаськыны но кузьым басьтыны. Ну, сюлмысь верам кыл но кузьым, туж усто кузьым луыны быгатэ. Ваньмызлы сое уд валэкты ук ай. Ну, номыр но ӧз кузьма шуозы. Ну, мукет ласянь, зэм но, тани кузьымъёс но пӧртэм луыны быгато, ведь кудӥз туж шумпоттэ, кема возьмам кузьымлы, яке возьмамтэ шорысь тунсыко кузьым. Ну, кудӥз малы кулэ та, кытчы тае табере тубыном шуыса, тыныд чилясь коробкаын мар ке но сёто но, усьтӥськод но, отын мар? Озьы-а, тазьы-а, но шумпотэмдэ возьматыны кулэ кузьмась муртлы. Юнме уг шуо, ведь кузьмам валлэсь пиньзэ уг кутӥсько. Шумпот, мар ке но тынад нош ик вылез пыриз шуыса улонад, тыныд аслыд кулэ ӧвӧл ке, ват подлогез но кинлы ке кузьманы яралоз. Кинлы ке оло кулэ, о ведь. О-о. Нимзэ гинэ кузьмасьлэсен пунэтэ гожтыны. А то кузьмасезлы ик кузьманы шедьтод. А, вот соиз но вань ук. Ну, мусоосы. Великий комбинатор луысал ке, мон озьы ик карысал дыр. А так уд кариськы-а? А так уг вера ваньмызлы. Но мынам тодэме потӥз, кыӵе кузьым возьмало но кыӵе кузьым кузьмало учкисьёсмы. Кузьмаськон — со адямиез, гажамез возьматон. Яратонлэн кылыз но шуыны луоз. Кузьымъёс луо дуноесь но ичи дунын. Но коньдон бордын ужпум ӧвӧл, ӟеч мылкыдын сётэм кузьым, пичи-а со, бадӟым-а, одно шумпотон каръялоз сюлэме. Таиз валамон, ужпум мукет, мар кузьмано. Ярам, бадӟым праздникъёсы: сюан, нуны сюан, Выль ар, вордскем нунал, юбилей. Туала вакытэ конвертэн коньдон туж интыяз, нош пичиесь яке нимысьтыз висъям нылкышноослы но воргоронъёслы праздникъёсы, песянайлэн нуналэзлы, анайлэн праздникезлы. Та пумысен кибашлыослэн йырзы уг висьы, ас киын лэсьтэм кузьым котькин понна дуно луоз. Ижкарысь Изольда Ганеева чыжы-выжыоссэ но эшъёссэ шумпоттэ керттэм шудонъёсыныз. Кык ар талэсь азьло со кияз кутӥз чильпан курик. Табере вань ял карон дырзэ ортчытэ шудонъёс керттыса. Нырысетӥез вал мынам гондыр пи. Собере кочыш эшелы кузьмай, а собере вуиз тулыс, мынам мылкыды сыӵе вал дыр, тулыс. Малпасько, мар меда керттоно, ну, капчизэгес мар ке. Ну, шунды керттӥськиз. Одӥгзэ собере кузьмай, таизэ кельтӥ. Ну и собере пумен-пумен уже гондыръёс, мунёос, адямиос. Туэ тани обезьянлэн арыз вал бере, мыным уже сентябре ик заказ лэсьтӥзы ни, всё, пе, давай кутскы, басьтом. И вот мон обезьянъёсты керттӥ 18 штука. Ваньмыз кошкиз, ӧз тырмы на ай. Изольдалэн шудонъёсыз кузьым луыса кошкизы ини Болгарие, Чехие, кунысьтымы пӧртэм интыосы. Али но куд-огез черодзэ возьмаса улэ. Таосыз тани одӥгзэ кудзэ ке но быръёзы, Финляндие келялозы. Таиз ещё быдэстымтэ на ай, соин ик таизэ быдэстӥ ке, мон соослы возьмато, кудзэ ке но быръёз. Таиз кошкоз Сургутэ, сюанэ. Тань таосыз тани именно пӧрмизы сыӵеесь, кыӵеесь мон малпай соосты. Кыӵе малпай, сыӵеесь соос ик пӧрмизы. Туж, туж аслым кельшо. Сютэмен уг поты ни дыр? Потэ, потэ, мынам наоборот потэ, мынам мед басьтозы кадь, мед соослы кельшоз, мед яралоз. Ас киыныд лэсьтэм шудонъёс, ну, арбериос, кузьымъёс, соос ведь басьтэмъёслэсь туж шунытэсьгес. Ну, конечно, соос, кызьы ай шуод, соос же лэсьтэмын сюлэмез поныса, да, ӟеч мылкыдын лэсьтэмын, соин ик мон малпасько, авторлэн сюлэм шунытэз отын кыле. Соин ик мыным, например, мон ноку но уг вуза и ноку но уг кузьма сыӵе шудонэз, кудӥз мыным аслым уг кельшы. Али Изольда керттэ яратӥсьёслэн нуналзылы кузьымъёс. Удалтӥз милям программамылы но. «Кунь Светӥос» программалы сюлмысьтым кузьмасько ас киыным лэсьтэм сюлэмме. Эшшо одӥгез бадӟым ужрад вите на асьмеды ӵуказе, со «Лыжня России». Шаерысьтымы вань каръёсын но куд-ог ёрос центръёсын ортчозы куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс. Та дырлы 8000 адями мылкыд каремзэ вераз ини та ӵошатсконъёсы, бызьылонъёсы пыриськыны. Соос пӧлын туэ уз луы куасэн бызьылонъя но биатлонъя спортъя мастер Евгений Иванов, но со понна со туннэ милям студиямы куноын. Ӟечбуресь, Женя. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Озьыен, малы пыриськоно ӧд кариське таяз радэ «Лыжня России» ӵошатсконэ? Таяз аре кылем выходнойёсы мон Москваын бызьылӥ, пыдын бызьылӥ, марафонэ ветлӥ и ӵыжиськыны кулэ ещё. Ага. Дыр кулэ. Соин валче таяз ӵошатсконъёсы уг пыриськы. А так бырйытэк уг луы ведь? Бырйыны кулэ. Толэзяз кык стартлэсь, кык ӵошатсконлэсь больше секыт бызьылыны, восстановиться кулэ. А Москваын вал марафон, 42 иськеме бызиды. Куинетӥ вуиды? Московской областьын, Бронницы карын вал пыдын ӵошатсконъя марафон. Али со Россиын луэ самый бадӟымез. Самый бадӟымез, кытын сюрслэсь ятыр адями. Огъя Россия ӵошатскон, ага. Отын вал ӵошатсконъёс. Мон малпасько вал, толалтэ уг бызьыло марафон. Со куасэн ӧвӧл дыр, пыдын? Пыдын вал со. Мыным соин туж интересно вал со, ноку но бызьылэм ӧвӧл пыдын туалтэ. Гужем бызьылӥсько, бызьылэм но вань марафонъёсын но гужем, но аслым но кельше вал тӥни. И сӥзьыл учкисько но, кытын ке но. Думаю, кытын ке но пыдын бызьыны кулэ, утчаны асме, утчам потэ. И самый учкылӥ, самый сыӵе распространённыйёс тӥни Ленинградын вань, Екатеринбургын и Москваын. И учки но, и мыным удобно, интерес, туж интерес. Одно спортъя мастер луыны кулэ ӧвӧл? Ӧвӧл, ӧвӧл. Тӥ но можете зарегистрироваться. А отын тӥ но можете мыныны, бызьыны, потому что отын дистанциос мыно 5 иськемысен кутскыса и 50 иськемозь. Ну, тунсыко, кӧня иськемзэ мон бызьыса. Мон бызьы. Кӧня метрзэ бызьыса мыныны быгатом. Ну, мыным кельше со дистанция 42,2, ага, традиционный марафонский дистанция, со астэ утчаны. Шурбодьяозь бызьыса мынон сямен. Озьы луэ, сыӵе. Кӧня час куспын? Мынам 3 час луиз. 3 час ӵоже автобус. Ну, мыным потэ, со зэмос удмурт адямиослы ӵошатскон со марафон. Малы ке шуоно, удмурт адями, мыным потэ, сыӵе чидась, со пуля кадь уг мыны ведь, калленэн, пичиен, но кема. Ну да, соин тани учкыны ке, асьмелэн кин тани пыдын удмуртъёс бызё, соос бызё бадӟым дистанциос, 10, 21, 42, тӥни асьмелэн Анатолий Корепанов, со чемпион мира 100 иськеме, со вить пол луиз со чемпион мира. Весь удмуртъёслы со матын. Лена Егорова, Лена Егорова марафон. Со, да, со марафонэз тоже умой бызьылэ. Куасэн бызьылӥсьёс но тани. Куасэн бызьылӥсьёс тани соос тоже умой, асьмелэнъёс умойгес бызё марафонъёс тоже. Тани не пичи дистанциосыз, шуомы, 30-эз, 50-эз умойгес бызё. Со дыр кужымез валаса шонер кутыны кулэ ке, быгатэмез каре ведь. Мон малпамъя, со мар тани, удмуртъёс умой бызё, комиос умой бызё, финнъёс умой бызё, эстонецъёс умой бызё, финно-угоръёс, соос асьме тани, асьме интыысь, потому что Предуральеысь соос ваньмыз татын. Асьмелэн туалтэ кузь, везде лымы, нюлэсъёс, и ветло вал куасэн ог-огзы доры кунэ, мон малпасько. Ну и тем более гуртысь гуртэ, кыдёкын азьло вал дыр соос, и куасэн ветло бере вал, или пыдын тани отчы-татчы ветло вал ке соос. Соослэн со кылемын асьмелэн со, удмуртъёслэн кылемын со асьме вирын. Тани умой сюресъёс ӧй вал шуса дыр соку. Да, да, да. Да, туалтэ ке, тани туалтэ куасэн и. А со капчи атлетикаез учконо ке, со олимпиадаосты, отын удмуртъёслэсь но комиослэсь золгес шедьёс бызьыло, негръёс. А соос быдэс ар бызьыло соос пыдын. Мон малпасько, соин дыр озьы. А пыдын соос, да, конечно, соос кельтысалзы. Пустыняосты кӧня кыдёке бызьыны быгато. Ух, олень, ах, олень. Кытысь олень тон шедьтод? Верблюдэз кутылод дыр соос. Тодӥськоды-а, нылъёс, мынам эшшо одӥг пичияк паймытэме потэ тӥледыз, Женя Иванов туннэ куномы, со нырысетӥез удмурт корт адями. Кытӥз корт? Сямыз корт, быгатонлыкез корт. Кылем арын, кылем арын Копенгаген. Копенгагенын сӥзьыл вал ведь, куарусён толэзе кадь. Августэ вал. Августэ. Августэ со пыриськиз Копенгагенын ортчем тани «Корт адями» нимо ӵошатсконэ. Пыр-почгес верай, кӧня иськеме маин ортчид вал ай? Тани адямиос сое тодо, тани, да, удмурт сямен со корт адями, тани перевести карыны ке английскиен, сое ваньмыз шуо Iron Man. Со одӥгез секытэз ӵошатсконъёс дунне вылын. Вазь ӵукна ми тани потӥм 7 часын ӵукна стартэ, зарезьын уям куинь иськем но 800 метр. Отын зарезьын таӵе бадӟым круг кариськод, отын уяку, отын водоросли учкиськод, тулкымъёс сыӵе зол. Сэре потӥськод. А марым, куинь иськемез уяса. Ну, привал вообще уг-а, мар-а? Отысь потӥськод, ӧвӧл, а уяськод сое. Полностью отын круг. Либо вуод пумозяз, либо выёд. Вуысь потӥськод, вуысь потӥськод, шаплы-шаплы кылиськиськод, отын мар-а, ну, ву кезьыт, потому что как раз мынэ отын стык Северное море и Балтийское море, отын вуэз кезьыт, и уяськом гидрокостюм, шунгес мед луоз. Вуысь потӥськом, очкидэ куштӥськод, шапочкадэ, шаплы переодеться кулэ, велосипедэн дӥськут дӥсяськод но, и Даниын туж чебер интыостӥ велосипедэн 180 иськем. Ну, туж чебер интыос, мыным туж кельшиз. Сэре вуиськом Копенгагенэ, обратно вуиськом. И Копенгаген исторический центраз, шораз ик городлэн, 10 иськем круг каремын. И ньыль круг кариськом. Пыдын. Озьы ик пыдын. Ну, как раз марафонский дистанция, 42 иськем но 200 метра. Бызиськод. И луиз, то есть быдэс нуналлы соревнование луэ. Ӵошатсконъёс луизы быдэс нунал. Тани мон 7 часын ӵукна потса, мон 5 бере финише вуи. 5 часын уже ӝытпал уже. Дугдылытэк, пуксьылытэк, весь бызьыса, уяса. Нырысетӥ инты? Ӧвӧл, нырысетӥ ӧвӧл. Мон пока мынам со вал со, первойзэ участвовать кари бере, мынам где-то аслам группам 50 но кӧня-а, мар-а. 49-тӥ вал мон. А кӧня адями вообще пыриське отчы? 3200. А финише 700-эз ӧз вуы. Потому что секыт ӵошатсконъёс сходить каро туж тросэз. Ну, солы зэм но дась луыны кулэ ук, тӥ кызьы дасяськиды? Кызьы шӧдӥды, мон дась сыӵелы шуыса? Мынам уже куасэн бызьылыкым, ну, мон 27 аресъем, тазьы профессионально бызьылӥ биатлонэн, куасэн бызьылӥ, тани асьме сборной Удмуртия понна бызьылӥ. И кылӥсько вал ини кытысь ке но Ironman соревнование, куке ваньмыз сыӵе кылэ вал. Ну, малпасько вал, ну, уг оскиськы вал, что адямиос сыӵе дистанциез ортчо нунал куспын, ну, нереально, малпасько вал. И йырын кылле, кылле вал сэре. И учкисько но, одӥгез тодмо лыжник ортчиз, сэре мукетыз. И кылле, валлён арын уже мон сӥзьыл, уже отчы зарегистрироваться кари и пырны некытчы. Адямиослы верай, что мон, всё, мон дасяськисько Ironman-э, мыно Копенгагенэ, и уже дасяськи. Ну, сыӵе уг шуы, что мынам вот кутски мон сӥзьылысен кутскыса, и гужемозь мон, всё, отчы только дасяськи. Туалтэ мон куасэн мискалай, последний куинь толэзьзэ гинэ мынам сыӵе дасяськон вал, именно тӥни со ӵошатсконъёсы. Ага, вот, Женя, вера, пожалуйста, триатлон со маин висъяське, со железный человек марымлэсь? Корт адями соревнованиослэсь. Со мынэ триатлон ик, но таиз секытэз, самый секытэз со триатлонный соревнование со мынэ. Триатлон со может луыны, отын ведь триатлон со куинь амал. Уян, велосипед и пыдын бызён. И отын может луыны разные дистанциос. То есть может луыны, например, 300, тӥни утчамды потӥз ке, можете Можгае ми доры лыктыны, Можгае ми тоже ӵошатсконъёс ортчытӥськом. 300 метра уяськоды, сэре 20 километра великен и 4 километра пыдын. Мон малпасько, финише вуоды. Тани утчаны, тани утчаны, тани утчаны, как бы, отчы ик кутско. Тани тросэз озьы ик кутско. Тани туж, али туж вӧлмемын со, туж вӧлмемын. Тани Можгаын ми уже ортчытомы витетӥзэ. Если ми кутским первыйез, милям 20 адями, 30 адями люкаське вал, то али ми где-то уже 200 мында адями люкаськиськомы, люкаськомы уже участникъёс, и милям али уже августэ луоз финал Кубка России со. То есть финал Кубка России по кросс-триатлону. То есть уже милям со сыӵе тодмо соревнование луоз. Ну, Женя, всё равно котькудӥз мылкыд карись пыриськыны отчы уз быгаты дыр. Ну, ладно, ярам, аслаз дӥсьтонэз вань ке солэн, нош тазалыкез солэн уродмиз ке. Со, оло, малпаз, мон гурезьёсты но берыкъян быгато. Вот соиз тӥни алама, вань сыӵеос тоже, кин дасяськытэк лыкто и, ух, сейчас мон татын, уг яра озьы. Астэ, да, утчаны кулэ. Маин тани тоже мыным кельше, что адямиос тани бызьыло, соревнованиосы ветло. Тон, если бызьылӥськод ке, тон уже астэ учкиськод, аслэсьтыд тазалыктэ. Мон, если бызьылыкым, милемыз проверять каро вал, где-то вить ар мында мон больницае уг ветлӥськы, мар, номыр уг ӥсь бере, как бы проверяться карисько вал. А татын опять кутски мон, на вас почти кык тренировкаен. И пырны некытчы, астэ проверять кулэ. Кызьы тынад сюлэмыд восстанавливаться каре, кызьы сӥльвырыд тынад тоже восстанавливаться каре, и кутскиськод астэ проверять карыны. Ну, ярам, тон валаськод, шуом, кызьы мае чаклано, ведь кызьы астэ чаклано, жаляно, кытын золгес сётоно, нош ми тани ум тодӥське. Вань-а эмчиос тани, со ӵошатсконъёс пӧртэм ортчытъяськоды ук тӥ, ведь Можга ёросын? Трос, трос али не только Можга ёросын, ми Ижевскын но ортчытъяськом али трос амалъёсын ӵошатсконъёс. Тӥ радъясез луиськоды, ведь? Асьмелэн вань физкультурный диспансер. Или любой, мон малпасько, больницае мыныны, утчало асьтэлэсь сюлэмдэс, кыӵе ужа, ЭКГ шуомы, вирдэс сдать каре, и, ну, мар утчано. Вот самое основное. Со ик лыжня Россие но потӥсьёслы. Лыжня Россие но обязательно кулэ. Справкаос но кыӵе, уд куриське-а, возьматэ? Куриськом, конечно, куриськом, куриськом, конечно, обязательно. Ми справка-то ум лэзиське, потому что, ну, мало ли что, адями аслыз оске, нош кужымез уз чидал. Вот тани, Женя, мыным туж тунсыко, куке тон шуид, 180 километр великен ортчид ук-а со тани тӥ. И шуид, сыӵе чебер интыос. Неужели адӟыса но вуттӥд со чебер интыосты? Сюресэз гинэ адӟоно ик. Мар-а, мар-а. Вормон, вормон шуса. Соин ик тӥни адямиос трос юало, марлы мон али ӵошатскисько, кызьы мынам кылемын ай сыӵе, что вроде бы азьло выремын профессионально, тросэз тани спортэз куштоно, всё, ноку но куас уг султы, ноку но уг бызьы шуо. Мынам, видимо, кылиз сыӵе, что мон, кызьы шуо, КТС тыр бызьыса, мылкыд трос кылемын бере, и мон али уже бызьылӥсько, мыным со уже не уж, не профессионально, мыным со уже мылкыдъя. Мон солэсь хобби шуом, даже не хобби шуом ини, дыр мынам али трос мынэ. Спортлы трос мынэ. Мынам со уже, да, со мынам увлечение, мон для удовольствия. Да, озьы луэ со, озьы луэ. А яратонлы тырмет-а сэре инты? Ну, мон малпасько, тани адямилэн луыны кулэ основное со дорыз, семьяез и тазалыкез. А тани увлечение, уж, со уже бӧрысь. Бӧрысь. Семьядылы тырме озьыен, тырмиськоды? Тырме. Ну, кышное, конечно, кытӥ тышкаське, но лучше куасэн бызьылы, лучше уя, бызьы шуэ. Ну, мон тани по тренировке мынам, нырысь тренировке мынам 6 часын ӵукна. То есть мон тренировкае потӥсько, тренировкаысь вуисько, 8 часын мон, со как раз только сайкай, со. А кыкетӥ тренировка или нуназе мон тани адямиос обедэ мынэ, мон тани тренировкае потӥсько, или мынӥсько бассейнэ, или тренажёрный залэ, велосипед мар-а бергатӥсько. Ӧвӧл сое обедын сиськыны уд дыр, уд-а сиськиське мар-а? Обед интые. Ну, адями ведь тани обедэ мынэ, пока со гань-гань сиське, вераське, то есть мон уже со дырез лучше мон тренировкае пото, ну, шаплыгес сисько сэре. Шонер радъяськоды дырдэс. Тани кин спортэн выре, кин тани даже тодмоос вань тоже, кин озьы спортэн выре, соос уже дырзэ, соос уже лыдӟо. Соос уже поминутно прямо лыдӟо. А праздникъёс, шулдыръяськонъёс? Тани яратӥсьёслэн нуналзы ӵуказе. Ну, сое учкыны кулэ уже, тани, допустим, алкоголь, конечно, уже исключать кариськод полностью. Может, Новый год. Может, Новый годэ совсем чуть-чуть утчано и всё. Ну, валаськод ке, что тынад через неделю, арня ортчыса тынад ӵошатсконъёс, тон валаськод, что али тон вина юид ке, тон лябгес бызёд, тани эшедлэсь тон лябгес бызёд. Горд адямиез ортчемды, финише вуэмды бере, иське, мисько на шуса, ӧд марым каре. Ӧвӧл, отын сыӵе номыр ӧвӧл, отын тани финишын но сёто безалкогольное пиво. Как бы спонсоръёс даже соос, вот как бы. Ну, тон со басьтэ ке бызьылэмезлэсь, малы солы кулэ на. Малы ке но асьмелэн хоккеистъёсмы вормизы но, у, кыӵе марым, вокзалын миськизы. Самолётэз но, по-моему, дугдытӥзы вал кадь. Вал сыӵе учыр, тоже кылэ. А татын, на самом деле, тани мон кылем арняе но бызьыкум марафонэз, бызисько, ну, туж чебер инты, бызиськом. Ну, кызьы со чебер интыез валаны? Дугдыс. Паровозик из Ромашкино вань, весь опоздать каре. Мон тани али но учкисько, тани профессионалъёс бызё, солэн ымныр как бы сыӵе сосредоточенный и курадӟем адями, адями курадӟе. А мыным даже азьло бызьыкуы тренер вера вал: бызьыкуд секыт луэ ке, пальпоты. То есть улыбнись, шуо вал со. И жадем ортчем кадь луо. И али но бызисько, просто ымнырдэ мар-а карисько но. И на самом деле, умой дай но, мылкыдыд но умойгес луэ, и бызиськод, и адӟиськод тон, кыӵе чебер интыос. Тани Воронинцы но бызиськом, отын черкъёс, озеро котыртӥ бызиськом, выжыж сыӵе чебер. Ну, туж приятно. Вот кылзӥсько и малпасько, улон ведь со сыӵе ик марафон. Озьы ик малпаса радъяны улондэ, дырдэ, кужымдэ кулэ улыны, о ведь. Котырдэ но адӟыса вуттыны, вот кинэ сядӟем кароно. Улонын марафон бызись ми асьмеос. Луэ ӝог-ӝог ваньзэ вуттыны тыршыны, о ведь. Нокинэ но чаклатэк, нокинэ синйылтытэк но мае шӧдытэк. Луэ ваньзэ адӟыса но вуттыны. Ӝогак ваньзэ йылпумъяны собере. Мон соку гениальный марафонистка. Мон туж ӝог бызи улонме. Номыр адӟытэк кыли. Соин ик тон ялляськиськод, кызьы чеберлыкез адӟыса. А вот он марафонистка. Спринтер шуиське ук сое. Номыр адӟытэк. Ну, али тани воштыны луэ табере бызён амалдэ. Мон валай ни, тон бызьылӥськод сыӵе, тынад со мугорыд курешса. А мон кузьым понна бызьылысал. Ну, кузьым трос вал-а? Кузьым со уже мынэ, тынад со уже дополнительно уже побочный, шуом ини. Тани азьло бызьылыкын, профессиональной бызьылыкын, да, тон учкиськод, ӵошатсконъёс быръиськод, кытын машина сёто, кытын сёто уксё тросгес. А сётъяз-а машина? Ну, мон кык пол машина утӥ. Куказын бызьылыкын. А табере кузьымъёс кулэ ӧвӧл ни? Табере аслым уже мынам, ну, али верало, кыӵе мынам цель, тани, ньыль арлы спорт яке. 18-тӥ арын сюрыны чемпионат мира, тани как раз Ironman-эн, со ортче Гавайин, со туж сыӵе цель грандиозный, шуом. Асьмелэн пока Россиысь кӧня ке всего адями отын вал, сюриз, Удмуртиысь нокин ӧй вал ай. Копенгаген со кыӵе ке но люкетэз вал, таиз финалэз луэ. Дуннеын тани ортче 10 мында этапъёс Ironman, разный интыосын, тӥни сыӵе Африкаын но ортче, Америкаын но вань, Европаын но, Азиын но вань, Австралиын но вань, Новой Зеландиын но вань. И отысь, каждый стартысь самый кужмоосыз сюро чемпионат мира. Тани мон 18-тӥ арлы аслым пуктӥ сыӵе цель, чтобы отчы сюрыны. Мон малы ке но оскисько, сюроз шуыса. Туж бадӟым оскон вань. Висьыны сьӧрад мыном. Гавайе. Бызьыса. Группа поддержки, кызьы ай футболист, футбол азьын но нылъёс отын Америкаын шудо. Эктон дышетом, кызьы ай шуиське со. Вунэтӥ мон. Вакчи юбкаос, пуштрес. Вот, яратӥсьёслэсь нуналзэс кызьы ке пусйиськоды-а семьяды? Ну, ваче кузьым, сяська. Ну, кытчы ке ӝыт мыном. Ваньмыз шулдыр мед ортчоз, я. Ярам. Туж бадӟым тау. Сӥзисько лемлет малпанэд мед быдэсмоз шуыса, Гавайин вормон. Кык арлэсь больше, кык арлэсь. Ну, отчы озьы пумиськылом но ай. Марафон кадь ортче улон, шуим ук. Ӝог. Ну, зэм но тани таӵе, марафон ӝог уг ортчы. Зэм но таӵе тани, кызьы шуом ай, сазь синмын азьлане учкыса вамышъянэд улон сюрес кузя котьку мед луоз тонэ. Туж бадӟым тау. Мукетъёсызлы но мед паласькоз. Ярам, туж бадӟым тау. А, ну, соин ик ещё бызьылӥськом дыр, чтобы адямиос мед адӟозы. Мон сӥзисько яратон. Туж бадӟым тау. Зэм но, мон сӥзисько яратон семьяяд, со ӟырдыт мылкыдъёс, кудъёссэ басьтӥськод бызьылэмысьтыд, мед лыктозы семьяед, мед вуозы соос но, мед шумпотозы. Милям тани таӵе папа. Туж бадӟым тау тӥледлы, ӧтемдылы, тӥледыз но праздникен, ӵуказе праздникен. Тау. Тау. Азьланьтӥськом «Свети дорын» кунояськонмес, азьланьтоно ке праздникъёс сярысь, воргоронъёслэн но нылкышноослэн нуналъёссы азьын сыӵе ялонмы вань. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания «Удмурт дунне» газетэн ӵош сыӵе юалляськон выллем ортчытоно кариськиз та праздникъёс азьын. Ойдолэ быръём тужгес синмаськымон, тужгес йӧно, тужгес адӟем кармон нылкышноез но тужгес адӟем кармон воргоронэз. «Укыр чебер, укыр йӧно» шуыса нимаським та юалляськонмес но, кылзӥсьёсмес но, учкисьёсмес но, лыдӟисьёсмес но туж куриськом малпанъёссэс вераны, кинэ меда соос тужгес, ну, укыр чеберен, укыр йӧноен, укыр визьмоен лыдъяло тани тодмо адямиос пӧлысь, тодмо удмурт адямиос пӧлысь. Артистъёс, политикъёс, журналистъёс, спортсменъёс, кинъёс эшшо, гожъясьёс, тодосчиос, уж бергатӥсьёс луыны быгато ведь. Но сыӵе адямиос, кудъёссэ трос калык тодэ. Тодэ. Кивалтӥсьёс. Ну, кудъёсыз син азьынгес. Син азьын, о. Вить номинациосъя быръыны чектӥськомы нылкышноос пӧлысь но, воргоронъёс пӧлысь но нимаз адямиосты. Кылсярысь, тани, кинэ тӥ тужгес, нырысетӥез со номинация, «Тузы» шуыса нимаське. Кинэ тужгес чебер вылтусоен лыдъяськоды? Нылкышноос пӧлысь нимаз но, воргоронъёс пӧлысь нимаз. Нылъёс, тӥ кинэ вот татчы пыртысалды? Сомында сыӵе чебер, мыным чебер потӥсь нылкышноос. Удмурт нылкышноос. Удмурт нылкышноос. Тани дышетон удысэн трос вырисько бере, дышетон удысэз ик басьтом ке, ну, Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез ик, шуом, Надежда Ивановна Ураськина ик, йӧскалык дышетон удысысь. Котьку синмаськыса учконо. Котьку синмаськыса учкисько, дышетон удысысь эшшо одӥгез син азьысь нылкышно. Ну, трос вераны быгатысал, нокинэ но ӝоже уськытэме уг поты, но вот тани шуак дышетон удысысь соос син азям. А мон сыӵе укыр чебер, укыр йӧно кисьтэм басьтэм Светлана Смагиналы тупа кадь потэ. Ну, собере отчы ик мынам Валентина Пудоваез но пыртэме потэ. Сыӵе ик укыр чебер, укыр йӧно. Вот соин ик юрттэт курыса тӥледлы но вазиськиськом, учкисьёсмы. Кинлы меда тросгес куараос сётӥсьёс луозы. Ну, мукетъёссэ но тӥляд асьтэлэн но малпанъёсты луыны быгатозы. Нош воргоронъёс пӧлысь кинэ чеберен лыдъяськоды? Ох, выжыятӥсько, Света. Кыӵе чебер воргоронъёсмы трос. Актёръёс пӧлысь гинэ, йӧскалык театрез басьты но, отысь котькуд воргоронэз басьты, ваньмыз сыӵе чебер, сыӵе йӧно. Максим Князев. Ну, ӧвӧл, соосты мон нимаз но карысал. Удмурт театрысь выль егитъёс шуса, мон одӥг кылын. Ну, соиз мукет дыръя, мукет. Кивалтӥсьёсты но басьтоно ке, министрмес ик, Владимир Соловьёвез басьты, маин чебер, йӧно ӧвӧл. А малы ке но асьмеос артистъёсты гинэ вераськом, а? Ну, нырысь ик соос, малы ке шуоно, син азьын, озьы. Спортсменъёс пӧлын кыӵе чебер воргоронъёс, кужмо, йӧно. Но спортсменъёс понна нимаз но луыны быгатэ номинация, со «Чупрес» нимаське, мукетыз номинация таиз, «Чупрес». Озьыен, кинэ тӥ тужгес сэзен, тужгес ӝоген, шаплыен лыдъяськоды? Озьы ик спортсменъёс гинэ ӧвӧл татын, уж бергатӥсьёс но луыны быгатозы дыр ведь. Галина Белозёрова маин сэзь, чупрес кышномурт ӧвӧл. А тани спортсменъёсты верано ке, али куномы кыӵе вал? Йӧно, укыр чебер. Женя Иванов. О, кыксэ верам ини тани, о, ведь номинация со «Тузы чебер вылтусо» шуимы. Усточи, «Чупрес усточи», сыӵе но вань на номинация, таиз котыр ласянь быгатӥсь, таланто адямиосты быръыны куриськом нылкышноос пӧлысь, воргоронъёс пӧлысь озьы ик нимаз, кырӟасьёс-а со, эктӥсьёс-а со, мукет кыӵе ке но, кибашлыос-а, о, «Усточи» озьыен таиз номинация. Ну, эшшо одӥгез бадӟымез номинация, кудӥзъя озьы ик трос малпаськоно луоз дыр, малпасько, малы ке шуоно, со «Визьлюк», тужгес визьмо улосчиосмес быръыны куриськомы тӥляд малпамдыя татын, нылкышноос но, воргоронъёс но. Витетӥез номинациямы со «Шоголь». Тужгес стильной, модной шуыса нимамы, тужгес дӥсяськыны валась, быгатӥсь, тыршись адямиос татын нылкышноос но, воргоронъёс но пӧлысь. Вот озьыен, малпаськелэ, пожалуйста, гажано учкисьёсмы, тӥ но, кыӵе номинацие кинэ пыртысалды. Тузы, шуом, о ведь, чебер вылтусо, чупрес, усточи, визьмо, шоголь. Макем трос нимъёсты верады, сокем ӟечгес луоз, лыдъялом, чоталомы собере но, южтолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз йылпумъянъёсты шараялом. А мон тани учкисько, али возьматоно героймес но быгатоды ини быръыны, кудӥз ке тӥни та номинациосъя. Ну, мон сое усточи шуыса нимасал. Кельшиз ке героймы, озьы ик та анкетае пыриськыса гожтыны быгатоды солэсь нимзэ. Озьыен, учкиськом. Кубызчи. Кубызчимес, усточимес. Тихон Петровез Быдӟым ож кутскон нуналэ ик армие басьтӥзы. Приморский крайын танк бригадае разведротае сюриз. Япониен кунгожез утиз кыкетӥ фронтлэсь. 44-тӥ арын куинетӥ Белорус фронтэз быдтонэ пыриськиз. Отын ик сӧсырмиз. Первый танк марме кошкиз, марме, под мостом тазьы, ложный. Со вылтӥ попутный механик скоросте бадӟымен лобыса кошкиз, полный скоросте 80 иськем часса, 34-ке, быстрый. И со лобиз, со кошкиз, марме, сизьым одно точке быдтӥз шуизы, и герой присвоить за икрем точки ни, тогда бур полтӥз утӥсьём, мине учырай, правой сторону тазьы. Но котькуд учырын секыт малпанъёслы ӧз сётӥське, тодаз вае Тихон Игнатьевич. Серекъяны, шулдыръяськыны муг шедьто вал. Телефон номерзэс кельтӥллям, немецъёс таӵе аппарат. Звонить кариськом: «Эй, немцы, давай, кык-сюк, муртны сиён дась ӧвӧл». По-русски: «Я, я», шуо со. «Verstehen, камарад», шуиськом. Тихон Петров Отечественной войналэн орденэзлэн но «За отвагу» медальёслэн кавалерзы луэ. Кун данъетъёсын артэ ик Тихон Игнатьевич яратоно крезьгуро инструментсэ утe. Пинал дырысеныз ас киыныз лэсьтэм кубызэн шудылӥз, таиз нош 90 арес тырмонэзлы кузьым. Вот. Бадӟым Карлыган гуртын Тихон Петровез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Капчи мылкыдо, вераськыны яратӥсь воргоронэз гажаса бабай нимало. Тихон Игнатьевичлы 93 арес тырмиз, но со быдӟа арлыд солы уд сёты. Туннэ ми дорын куноын Тихон Игнатьевичлэн внучкаез, сыӵе кибашлы нылаш Мария Петрова. Ӟечбуресь, Мария. Ӟечбуресь. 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 Мария, йылпумъяз Йошкар-Олаысь искусствоосъя но культурая колледжез, но малы ке но быръиз асьме шаерез ужаны лыктыны. Маин со герӟаськемын, Мария? Лемлет малпан вал дыр со. Татчы лыктыны удмуртъёс пӧлы. Удмуртъёслэн пегӟемзы потэ, палэнысь татчы лыктэмзы потэ, малы? Отын поръёс уло, а татын удмуртъёс. Нош культура удысэз песятаедылэн быгатонлыкъёссылы синмаськыса быръемын-а яке мар? Ӧвӧл дыр, витетӥ классысен мон синмаськемын вал асьме коллективмылы, «Ӟардон» ансамбльлы, со понна эктэме но кырӟаме потыны кутскиз но, отчы ик мынӥ колледже. Сэре УдГУ-э лыктӥ ни. А тон шуид вал, тынад апаед но дышетскиз асьме шаерын, о? Можга колледжез йылпумъяз. Со озьы ик быръиз татчы ужан инты но, улон инты но аслыз. Нылпиосыз но татын ик. Тунсыко, палэнысь удмуртъёс озьы ик, Удмуртиез шудэ удмуртлык отын шуыса. Озьы-а? О-о. Вот Башкириысь но, Татарстанысь но кыстӥсько кызьы ке, ой ведь. А собере тани сыӵе кибашлыос кошко ке, кин кыле отчы удмуртлыкез утьыны, шуом, азинтыны. Азинтыны. Мукет адямиос кылё дыр. Ну, со уг ыш, уг кулэсма, кызьы шӧдӥське, кызьы пересьёсты, шуо, арлыдоосты. Азьло дыръя таӵегес вал, али тани удмуртъёс ӧжытгес луо. Уг шуо-а? Уг поромо-а удмуртъёс? Уг, асьсэ кылзэс уг вунэто, асьсэ культуразэ, мар ке но, пересьёс мар ке но уг верало. Озьы ик уло. Ну, котькудӥз анай-атай шудо сюрес сӥзе ук пиналызлы, и малы ке но солэн мылкыдыз мед кошкоз пиналыз гуртысь кадь потэ мыным. Тӥляд озьы ик вал-а? Кошке, нылъёсы, паськыт сюрес. Ӧвӧл, ас дораз гинэ возьысал дыр. Озьы-а? Анаймы. Ага, нош песятайды? Песятаймы, Мар со шуиз, мылкыдъёссэ ӧз вера, но? Ӧз вера, ӧз. Со кызьы ке визьноданэ, дышетонэ, тани внукъёссэ, правнукъёссэ пыриське-а? Юрттэ со дышетскыны, уксёен но. мылкыдын но. Пичи дыръяды тани шудэмез шоры учкыса, синмаськиды-а, тунсыко потӥз-а, кыӵе ке но йӧспӧртэм потӥз-а со? Мон соку уг валаськы дыр вал ай. Шудэ но шудэ. Шудэ но шудэ, песятай но песятай, озьы ик луыны кулэ кадь. Но всё равно колледжын дышетскыку тон валаськод вал ук ини, тынад сыӵе уникальный песятаед шуыса. Ӧвӧл дыр. Татчы вуыса гинэ, озьы гинэ валай. Ваньмыз озьы уг шудо вылэм шуыса ведь. Ну, и собере арлыд но, сыӵе арлыдъем воргоронъёсты утча но шедьтэ ай, ой ведь. А собере, вот ачиз кубыз тонэ тунсыкъятӥз-а тынад, шуом, ну, Йошкар-Олаын но ӧвӧл дыр кубызэн дышетӥсьёс, о. А татчы вуыса, вот кубызэн аслад тодматскемед потӥз-а матэгес? Татын УдГУ-ын дышетскимы шудыны кубызэн. Ирина Вячеславовна Пчеловодова дышетӥз. Ӧжыт быгатӥсько шудыны. Бабае кадь ик. Нош улонын со быгатондэ кутэмед уг поты-а, азьланьтэмед? Арганэн шудӥсько, а кубызэн уг. Всё равно тунсыко ук-а, пор улосысь лыктыса, со восточный культурая дворецын пор коллективен кивалтэ. Кызьы нимаське коллективед? «Ошпеледыш» нимаське. Туж маскара. Удмуртъёс доры лыктыса, ведь? Тӧдьы сяська. Тӧдьы сяська. А малы вот пор коллектив быръиз? Мар ке но уж утчасько вал-а, мар-а, и озьы ик сюри, и туж мылкыдо ужасько али. Эктонъёсты но, кырӟанъёсты но дышетӥсько. Поръёс пӧлын будэмын бере, солы пор культура но тӥледлы кыдёкын мурт уг поты дыр ведь. О-о. Матын потэ, матын. Поръёсты асьмеос тодмаськом тыпыртонъёссыя ведь, озьы ке но тӥ «Удмурт эктон корка» студие но ветлӥськоды ук ай? Ветлӥсько, укмысэтӥ арзэ ветлӥсько ни. Ага. А со отчы малы мылкыдды луиз мыныны? Случайность дыр со. Вань улон кыӵе ке но случайность. Ужъёсты но быръи случайно, дышетсконэз но быръи случайно. Озьы эктон корка но случайно вуи. Ну, тоже лемлет малпан вал дыр со. Апае весь вера вал: мын, мын отчы на прослушивание, мар ке но ӧй ветлы, и озьы ик кызьы ке но, одӥг нылмы УдГУ-ын дышетске бере вал, мон соин мынӥ но, монэ басьтӥзы. Мон туж шумпотӥсько. Нош мон малпасько, номыр но случайноез юнме шорысь олокытысь уг поты. Со кытын ке но пушкын пуке дыр, ачид уд но тодӥськы на со сярысь, но тонэ валтэ ни, нуэ ни. А маин висъясько, шуом, пор эктон-кырӟанъёс удмуртъёсызлэсь? Бадӟым-а виссы? Ну, тани удмуртъёс но тыпыртыса экто ук. Алнаш палъёс туж тыпыртыса эктыны быгато. Соос тыпыртыса экто, пиос тыпыртыса экто. А нылъёс, соослэн небытгес. Асьмелэн мукет ласяньгес луэ. Асьмелэн али, ну, азьло но, азьло воргоронъёс тыпыртыса экто вал дыр. Озьы, озьы. Тани «Айкае» учкиськод ке, пиос отын тыпыртыса экто, а нылъёс учке. Небыт экто нылъёс, озьы ик небыт. Али нылкышноос валто, малы ке шуоно, удмуртлыкез. Утисьёс, вордӥсьёс, ну, нылкышнолы кылдэмын утись луыны, зэмзэ ке. Воргоронъёс трос-трос уг экто. Соослы некогда эктыны, ужало соос. Кырӟало но. Но юа. А ми палан пиос экто. Экто-а? Тунсыко. Сюанын, сюанъёсын. Так, огшоры сюан, экто, праздникъёсын, ведь. Кызьы гуртылэн вал ай нимыз? Большой Карлыган. Ӟаны шуо. Ӟаны починка. Ӟаны починка. Со нылкышно ним дыр вал ведь кыӵе ке но. Кин тодэ. А Карлыган со чёрная смородина бигер сямен. Вот. А тунсыкъяське-а, ку удмуртъёс отчы вуэмын-а, та палъёсысь, яке выжъяськемын берло, яке соос кемалась отын уло? Соос вуэмын, кызьы мон тодӥсько, Арскысь. Арча. Арчаысь. Азьгыкузы. Кӧчыса кошкыса. И мар ке но кылэме вань, что со Ӟаныын трос сутэръёс вал шуыса, со понна, может быть. Сьӧд сутэр, сьӧд сутэр. Вал та дырозь Карлыган со сьӧд сутэр. А удмурт гурт отын одӥг гинэ ӧвӧл дыр ук? Ӧвӧл, соос сизьым пала дыр. Ну, огъя кыӵе ке гурт праздникъёс ортчытъяло-а, уг-а? Ортчытӥськом, гырон быдтон луэ, собере Ильин нунал луэ, мар эшшо вал на. Кыӵе ке но сыӵе праздникъёс. Чапак туннэ йылпумъяськиз пельняньлэн дунневыл нуналызлы сӥзем праздник ми дорын, фестиваль. А сыӵе гастрономический кыӵе ке праздникъёс удмуртъёслэн ортчо-а, уг-а, Марий Элын? Ӧвӧл кадь. А поръёслэн? Тоже уг тодӥськы. Раз татын улӥсько, мон даже уг тодӥськы ни, мар соослэн отын луэ. А пельнянь яратӥськод-а сиыны? Туж яратӥсько. А пӧрамед вань-а аслад? Конечно. А перепеч? Перепеч пӧраме вань. Нош отын... Но сыӵе ик татын кадь уг пӧрмы. Ага. Отын калык сиёнъёсты, удмурт калык сиёнъёсты возё-а, пӧралляло-а? Тани табань, перепеч, перепеч, мон шуо. Перепеч милям ӧвӧл, милям вань табанянь, милям вань, как, кызьы ми шуиськомы, картока перемеч, картошкаен. А, кыстыбей, кыстыбей шуиськом, кыстыбей али уг пыжо ни. Пересьёс гинэ пыжыло вал. Ну, кыӵе ке но калык сиёнъёс возисько. Ма, хот-догъёс возиськизы дыр ини. Куртъёсын но, кыстыбейёсын но, перепечъёсын но. Но перепечмы ӧвӧл. Асьме ӧвӧл. А удмурт гуртъёс татын, Удмуртиын, маин висъясько Марий Элысь удмурт гуртлэсь? Вулы мед вань дыр гуртъёсы? Вань. Ми дорын, кызьы шуод, бай но ӧвӧл. Ну, кыӵе ке но гуртъёсмы собранные, мар-а, и коркаоссы но мукетэсь. Мар ласянь мукетэсь? Внешний вид шуод-а, мар-а. Туссыя, ну, кыӵе со? Туссыя, может быть, мукетгес. Асьмелэн мукет кадь потэ, кызьы мар шуыны, уг тодӥськы. А татын, Удмуртиын, мар паймытэз удмурт гуртъёсын? Даже уг тодӥськы. Ну, мар ӧз паймытэ? Ӧз? Ну, тани бай но ӧвӧл шуиськод татын, байлыкъя но учконо ке, тани татын байесьгес-а кадь гуртъёс, отын-а? Асьме дорын дыр, ближе бигеръёс пала раз улӥськомы. Кыӵе ке но, кыӵе ке но сыӵе кадь потэ. Отын чеберъялогес. Асьме мукет. Аслам. Аслам. Нош удмурт праздникъёсы удмурт дӥськут дӥсяло на, Мари, тӥляд гуртады, шуом? Дӥсяло, гырон быдтонэ озьы ик дӥсяло. А так ветло-а удмурт дӥськутэн? Уг, уг ни. А тынад вань-а удмурт дэремед? Вань. А кыӵе тӥляд поръёсты, тодӥсько, чилясь атласлэсь пужыятэмъёсын поръёслэн, тӥляд типалъёсын кыӵе? Куэм, а улыяз лентаосын. Чеберъямын. Нош куэмез со клеткаё? Клеткаё, клеткаё. А дэремез, клеткаез туж векчи-векчи, сое уг но адӟы. Гордэн сьӧдэн. Гордэн сьӧдэн. Туала вакытэ куэмын на ни яке вашкалаоссы? Вашкалаосыз мынам. А туэ тани куиськисьёс вань-а, али тани? Али ӧвӧл ни. Шаерын ведь трос, ой, ведь со азинтӥське удыс шуыны луэ. Али ӧвӧл ни. Пересьёслэсь гинэ шедьтыны луэ. А анай-атаед вуылӥзы-а ни татчы, Удмуртие? Апае доры гинэ. Кызьы 10 ар улӥсько татчы, вуэмзы ӧвӧл ай. Лыктэмзы потэ-а адӟыны? Ма, потэ но, пудозы вань. А, пудо озьы ик бордо, удмуртъёс кадь ик. Озьы ик. Удмуртъёс кадь ик. Мамим но удмуртъёс ук. Тӥляд поръёсты удмуртъёс кадь ик возё. Кызьы поръёс, бигеръёс, удмуртъёс, ваньзы озьы ик ужало дыр. Кыӵе пудо возё? Скал, парсьёс. Кӧня йӧл кыско, шуо. Кӧня йӧл кыско. Трос ӧвӧл ни. Но зэмзэ, та асьмелэн скалъёслэсь куштӥсько ни ук тросаз гуртъёсын, кылсярысь, мар, ыж. Милям но озьы ик куштӥсько, ыжъёсмы кемалась ӧвӧл ни. Кин ке куштӥське, кин ке со вакытэ ик куинь, ньыль, вить скалэн вордыны кутске. Ну вот перераспределение луэ дыр. О, кин вормыны быгатэ, со быдӟа ужез. Со же уж. А песятаедлэн вань-а ветлэмез? Удмурт шаере? Вань, со азьло весь ветлэ вал Атаманов доры, черке, весь ветлэ вал. Али кышканьы огназ потыны. 93 арес тырмиз но ни. Но со великен ветлэ на. О! Эшшо таӵе юан сётэме потэ. Удмурт праздникъёс шуиськом, али дунневыл праздникъёсын но пусйиськом ини, ӵуказе яратӥсьёслэн дунневыл праздниксы. Тон тӥни та праздникез лыдъяськод-а шулдыръяськон нуналэн? Малы ке но уг, асьме праздникмы уг поты кадь со мыным. А кузьым сётӥзы ке, кулэ ӧвӧл, шуод-а, мар-а? Кузьым сётӥзы ке, ма, конечно, мылкыд ӝутӥськоз. Соку праздник но праздник потоз. О-о. Нош ачид уд кузьмаськы. Уг. Туж бадӟым тау, Мария, лыктэмедлы. Шудбур тазалык но, азинлык коллективедлы но, «Эктон коркан» но тыпыр-тапыр гинэ эктыны мылкыдыд мед луоз. Тау. Ӟырдыт салам песятаедлы, туж синмаськымон воргорон, сӥзисько, тросгес мед луозы со кадь адямиос, уката но тӥляд семьяяды, ваньдылы таӵе тани шудо, узыр улон даур мед сётоз Инмар. Тау бадӟым. Нош мон сӥзисько яратон. Соку кузьмаськемед но потоз. Тау. Праздник праздникен, но огшоры нуналъёс сярысь но малпаськыны вунэтоно ӧвӧл. Уж сярысь-а, мар-а? Мон сӥзисько тӥледлы ужады шумпотыса мыноно мед луоды, котькуд нунал шумпотон басьтыса, собере семьяосады бертоно мед луоды, но нырысь ик ужды мед луоз. Озьы. Сӥзиськомы улонады ваньмыз пайдаёез, ӟечез, чеберез мед быдэсмоз шуыса. Нош туннэ шуиськом: ӟеч луэ, кыле таза но луэ шудо. Вуоно кӧснуналэ одно ик ми лыктом нош ик тӥ доры, ваёмы чебересь иворъёс. Нош туннэ люкиськомы шулдыр кырӟанэн. Ӟеч луэ. Шулдыргес, шулдыргес!